Nah, niki di tengah laut, air yang medal nika tawar, Ji. Tawar. Air tawar biasa. Cara kelebutan tetempul, ya, tetempul kelebutan, tapi tawar. Tawar. Padahal di tengah pasih. Pada waktu Ida Betara Sakti wau rauh moksah di Uluwatu, Ida Betari Niang niki keambil antuk suaran kilap dan tatit. Swastiastu. Swastiastu. Kan lebih didengarkan. Bisa mensejahterakan masyarakat. Bisa mensejahterakan masyarakat. Om Swastiastu. Kami dari Opini Denpasar berada di Pura Luhur Candi Narmada bersama Jero Mangku sira dados? Anak Agung Mangku Bajra, Mangku Alitan Pura Candi Narmada. Oh, kénten, nggih, nggih. Yéning dados uning indik sejarah pura niki punapi, Jero Mangku? Oh, kénten. Langsung sejarah, nggih. Nggih, ya, langsung. Inggih, sedereng titiang nglantur, nggih, sejarah Pura Candi Narmada, pinih kajeng titiang perkenalan diri dumun. Dados. Dados, nggih. Dados. Inggih, titiang niki pinaka pemangku alitan. Oh, kénten, nggih. Duaning wénten pemangku ageng, wénten pemangku alitan. Ya. Pura Luhur Candi Narmada. Nggih, titiang ngayah driki ngawit 20 Juli 97, menawi 25 taun, menawi kirang langkung. 25 taun. Lawas sakedik. Nggih. Ngayah driki, sakéwanten ampura nambet, kasanget kalintang asapunika. Nggih. Taler ring sajeroning paribasa malih jebos campur-campur, duaning niki wénten kadang-kadang titiang basa Indonesia, nggih, karena kebiasaan driki basa Bali, kadang-kadang wénten basa Bali ten uning, dadi basa Indonesia titiang. Dados. Kadang-kadang turis tangkil tan bisa basa Indonesia, basa Bali, basa Inggris, daging titiang kedik aksamang, nggih. Nggih. Campur-campur. Taler tiosan ring perkenalan punika wau, titiang tan lali taler pangastungkara ring pangrenga, pemirsa menawi sané wénten nyarengin ring sajeroning acara Opini Denpasar puniki. Nggih. Inggih, menawi malih jebos tuna langkung antuk titiang nyelasang, kénten punika. Indik Pura Luhur Candi Narmada aksamayang. Nggih. Nggih. Ten wénten sané sampurna ring jagaté. Nggih. Mungkin unjuk lungsur antuk titiang matur asapunika. Taler tan lali titiang ngangayu bagia ring Ida sesuunan titiang riki. Nggih. Ring Pura Luhur Candi Narmada, Ida Betari Niang, Ida Betara Sakti wau rauh. Nggih. Ida sané sungkeman titiang sané mucuk malinggih riki, nggih, ring Pura Luhur Candi Narmada. Dumugi ten kacakra bawa duaning jagi maosang indik priangan Ida. Ten sapunika taler historinya Ida Betari, nggih, ten sapunika. Mangda nénten kacakra, istilahnya kesalahan ring Ida Betara sapunika. Nggih. Inggih. Taler para pemirsa, pendengar ring sajeroning Opini Denpasar, inggih sané wangiang titiang, titiang jagi nyelasang utawi matur uning indik sejarah Pura Luhur Candi Narmada. Nggih. Iki duaning saking Opini Denpasar nunas, mangda titiang ngindikang sekilas intisari saking kawéntenan, nggih, sejarah Pura Luhur Candi Narmada sepisan sampai berdirinya Pura Luhur Candi Narmada. Menawi sapunika. Nggih. Inggih, titiang ngawit puniki ledangan titiang napi sané kabaosang titiang niki wantah wénten sumbernyané sapunika. Mangda nénten titiang istilahnya tulah pamidi. Nggih. Salahang Ida Betara, duané ngai-ngai penjelasan titiang. Mangda wénten sumbernyané. Nggih. Sumbernyané niki wénten prasasti sané mabentuk lontar, riki genah titiang ring gedong, nggih. Oh, nggih. Ring gedong. Nika ring gedong simpen, nika sampun. Nah, daging intisari, daging lontare punika, nggih, utawi bahasa Indonesianya isi dari intisarinya adalah sebagai berikut. Ten sapunika, inggih. Nah, ngawit ring prasasti utawi lontar nika dijelaskan, duk jaman pemerintahan kerajaan Banana Raja. Nah, niki Banana Raja nika kocap arti Banana Raja niki kerajaan Badung, sapunika. Kerajaan Badung. Inggih, kerajaan Badung. Kéwanten aksamang ring prasasti nika ten madaging tahun sapunika. Oke. Nggih, tahunné tahun kuda nika ten madaging aksamang, sehingga titiang ten purun tahun kuda nika. Nah, ring pesisir niki, ring pesisir Bali Selatan, ya, utawi Denpasar bagian selatan. Niki wénten désa paling pesisir nika désa sané durung nguasta, tidak punya nama kénten, durung, tanpa aran kénten ring lontar. Tanpa aran utawi belum punya nama sapunika. Di pinggir selatan Denpasar utawi selatan Bali. Nah, niki paling Pura Candi Narmada niki letaknya di Denpasar yang ujung selatan. Oke, kénten. Inggih, nénten durung tiang lantur posisinya niki, nggih, termasuk désané Pemogan, nggih, nggih. Kecamatannya Denpasar Selatan. Denpasar Selatan. Inggih, sapunika posisinya Pura Narmada nika di Desa Pemogan dan, nggih, kecamatannya Denpasar Selatan. Nggih. Batas selatan sekali daripada kota Denpasar. Sapunika. Nggih. Nah, lanturan titiang ring Désa Pemogan yang bagian selatan niki, nggih, sapunika, wénten menega, nggih, menega, nggih, yang geginannya sebagai nelayan, nggih, nggih, dan adanipuné Bapan Santeng. Bapan Santeng. Ya, Bapan Santeng atau Pan Santeng di lontar, nggih, Bapan Santeng, Pan Santeng patuh. Jadi niki di Désa Pemogan zaman itu, nggih, zaman Banana Raja, wénten puniki Pan Santeng di batas paling selatan Kota Denpasar, niki dumun nak rawa, nggih. Oke, oke. Rawa hutan bakau atau mangrove. Oke. Ya, niki titiang pas asli Pemogan. Nggih. Uning betul, ring tahun 40-an sampun ajin titiang riki, nggih, dados perbekel pertama Pemogan, tahun 40. Perbekel. Inggih, titiang asli titiang jero tapak gangsul sebenarnya, sakéwanten kéngkén utusan dari puri menawi titiang, nggih, ajin titiang kacawis riki dados, nah, penglingsir désa kénten, oke, utawi perbekel. Nggih. Nah, lanturan titiang cerita wau Pan Santeng niki geginanipuné, nggih, atau pekerjaan sehari-haripun itu ngerah ulam. Ya, mencari ikan. Nah, 3 hari berturut-turut ipun ka pasih, nggih, ke tengah laut mencari ikan, kosong, tan polih. Duaning ipun ngerah ngupa jiwa niki anggénipun untuk kepentingan keluarga, untuk biaya makan, untuk menghidupi keluarga. Inggih, duaning punika, yén tan polih ulam kan, ya, dados istilahnya tan ada anggén numbas beras, sasapunika. Ya. Nah, jadi akhirnya menika ipun singkatnya Pan Santeng nika karena kosong 3 hari berturut-turut tidak dapat ikan. Ya. Nah, itu niki madaging lontar sapunika. Akhirnya Bapan Santeng atau Pan Santeng niki masesangi ipun di tengah pasih, kéné aja. Oke. Nggih. Masesangi ipun di tengah pasih, sesanginipuné sapuniki. Ya, titiang kutip saking, kénten, saking lontar, Nggih. utawi titiang kutip saking prasasti sané wénten ring gedong. Gedong. Sesangipuné sapuniki, utawi janji. Nggih. Sesangi nika mungguing nénten uning sesangi janji. Ratu Ida Betara sané malinggih ring segara. Nah, duaning tan uning sira kadén malinggih di pasih ta kénten jeg maceplos sampun munyinipun ring tengah segara, Ratu Betara Segara sapunika. Yéning titiang polih ulam sabarian, sabarian niki penekanannya artinya untuk mencukupi keluarganya. Oh. Untuk makan keluarganya. Yén jak 10 atau jak lima keluarganya pang nyidang meli beras, sapunika untuk keperluan keluarga. Keluarga. Untuk mencukupi keluarganya. Nggih. Inggih, titiang jagi masesangi utawi majanji, sapunika. Oh, nggih. Inggih, majanji ngaturang pakelem. Nggih. Nah, niki pakelem aturipun. Pakelem napi aturané? Pakelem suku pat matanduk mas. Suku pat. Suku pat nika ya namanya suku pat, binatang yang kakinya empat. Boleh saja guling, boleh juga kambing, nika sami suku pat. Oh, gitu. Nika wastané suku pat, baisné papat. Suku nika maksudnya kakinya. Kaki empat. Ya, kaki empat. Biasanya kan guling. Nah, sakéwanten niki madaging matanduk mas. Nah, gelisan titiang cerita mangkin, ipun sampun biin ka pasih jeg ten telas ban ipun ngambil ulam malih. Singkat kata, setelah ipun masesangi, sabilang ipun ka pasih, jeg ten kakirangan ulam. Oke. Jadi wénten wara nugraha, jeg mudah ba sing ba kéweh cara ané 3 hari yang lalu. Kosong terus, nah, mangkin jeg terus polih sapunika. Itu ceritanya. Nggih. Nah, ring sajeroning ipun ka pasih nika inget ipun, jani aluh ngalih ulam, to kénten manah ipun. Nah, jadi inget ipun masesangi kénten. Jadi ipun inget masesangi, nah, akhirnya ipun naur sesanginipun, sapunika. Naur sesanginipun, nah, makarya ipun palinggih di tengah pasih. Di tengah pasih. Nggih, ngaryan palinggih di tengah pasih, ya. Sakéwanten palinggih punika di atas batu karang, palinggih yang sangat sederhana. Sangat sederhana. Ten ja palinggih cara mangkin batu selem ten. Nggih, nika. Jadi palinggih yang sederhana sapunika. Batu karang, raris ipun sampun makarya palinggih, batu ditumpuk-tumpuk begitu saja, batu karang yang ditumpuk-tumpuk, akhirnya ipun jagi ngayaban mangkin bantenipun, kénten. Oke. Nggih, ngayaban bantenipun. Nah, sedeng ipun melakukan persembahyangan utawi ipun ngayaban banten, utawi pejati ipune, utawi banten guling ipune. Ten kénten ya sami. Artiné upakara sané katur, sedeng ipun ngayaban banten. Raris wénten méga rauh. Nah, méga nika gulem. Oke. Gulem selem nika, cara-cara mangkin ba niki situasi, langit jeg gulem rauh, méga utawi gulem. Nah, nika. Raris sedang melakukan persembahyangan ipun, raris wénten ring duur gulem aja. Wénten raris ring luuring méga kénten memancar sinar. Sinar rauh ring duur gulem kénten. Memancar sinar dan suara. Oh, nah, suara. Jadi sinar plus suara. Nah, yén kal ujan ya sinar, tapi gedug-gerudug madaging. Nah, yén niki suara madaging. Sabda niki. Oke. Nah, beda yén kal ujan mula biasane galang di gulem terus gudug kénten. Niki sedikit berbeda. Niki sinar sakéwanten wénten suara utawi sabda. Utawi sabda. Nah, sabda nggih. Nah, sabda punika dagingnya atau suara yang dari gulem nika bersama sinar nika bunyinya sebagai berikut. Nah, niki daging sabda niki. Nah, daging sabda punika wacén titiang kedik niki nggih. Titiang kutip niki dari lontar taler. Eh kita nara tuhu sapunika. Eh kita nara tuhu jati nira manunggal ikang sabda nguni ri teja duking uni. Duking jaladi nulur temu kilat alit. Satmaka ring putri nira Dang Hyang Dwijendra. Sané mangaran Patni Keniten utawi Ida Ratu Niang. Ri kala Sang Hyang, ring sekala satmaka Sang Hyang Saraswati. Nika daging suara saking luuring mega. Saking luur-luur gulem, madaging sinar, ada sabda, ada suara, bunyinya kurang lebih demikian. Nah, kalau titiang terjemahkan secara bebas, karena niki nganggén bahasa nika masih bahasa Jawa kuno. Jawa kuno, nggih. Dados sané ngenika saking duur gulem wau, tidak ada lain adalah Ida Betari Niang. Ida Betari Niang. Ida Ratu Niang atau Ida Betari Niang, atau di lontar wau disebut Ida Maparab Patni Keniten, Ida Ratu Niang. Ratu Niang nika Patni Keniten, ibun Ida saking Blambangan. Oh, gitu. Nah, nika daging daripada lontar sané wénten atau manut lontar ring duur méga. Dari duur méga nika, sapunika punika utawi sabda sané tedun saking luur. Saking luur. Nggih. Ida sané mabaos wau, yén terjemah tiang malih pisan secara bebas, Ida ten ja sios wantah maparab Patni Keniten utawi Ida Ratu Niang Ngurah. Ida Ratu Niang Ida Ratu Niang Ngurah atau malih jebos wénten malih lanturannya. Selanturnya jadi kan, Ida risampun mabiséka, malinggih riki, Ida makayun parab Ida Betari Niang Sakti. Nika setelah acara nanti. Tapi pada waktu nika beliau dipanggil atau disebut pepasih Ida utawi parab Ida, Ida Patni Keniten utawi Ida Ratu Niang Ngurah. Nggih. Atau sering disebut Ida Ratu Niang manten, nggih. Nah, singkat kan yang menyebut biasanya masyarakat Ida Ratu Niang, ten lagi Ngurah, ten lagi Sakti. Nah, tapi wénten parab Ida patutnya Patni Keniten, ajin Ida, Ida Betara Sakti wau rauh. Sané mapsah ring Uluwatu. Uluwatu. Nggih, asapunika. Akhirnya mendengar sabda itu, Pan Santeng pada waktu ngayah banten, kan sampun ayahné bantené, raris wénten sabda sakadi wau. Punika saking luur sakadi wau. Ten ngéten, Jik, nggih. Raris ipun Pan Santeng mulih ipun ring sampun ngayah nika ngorta ipun ngajak keluarga ipun, ngorta jak masyarakat bahwa wénten punika saking luur, luur gulem ada sabda kayak niki. Dan ada nak nyadin kénten. Istilahnya Pan Santeng kali wak misi ndut kéto sing ada apa man suara sabda. Ten kénten manjus sing taén apa misi ndut ta kénten menawi nggih. Artinya wénten percaya, wénten ten percaya, kénten daging prasasti. Jadi mungkin ada nak percaya, wénten ten percaya. Akhirnya ipun Pan Santeng kurang puas masih ipun. Ada bagus tangkil kan ke griya. Ah, kénten Ida. Urin ngoslah ngorta jak keluarga, jak masyarakat para jana yang ada di désa nipun né. Nglantur puput nika nangkil ipun utawi menghadap ipun ring Pedanda Alangkajeng. Alangkajeng. Nah, niki Pedanda Alangkajeng niki pinaka bagawanta dari raja. Raja menawi Raja Bananda Raja wau. Oh, Raja Badung. Nggih, Raja Badung. Nah, zaman nika cuma tahunnya tidak disebutkan. Dengan lanjut. Selanturnya ipun menyampaikan apa yang dialami, apa yang didengar oleh Pan Santeng dari atas méga utawi dari gulem nika, nggih. Napi yang didengar nika, nika disampaikan kepada Ida Bagawanta, Ida Pedanda Alangkajeng. Alangkajeng. Nah, akhirnya Ida Pedanda Alangkajeng ngenika raris. Nah, punapi panikan Ida Pedanda Alangkajeng? Lah punika. Nah, lugrayang titiang wacén kedik niki. Nggih. Terus, terus. Nah, panikan saking Ida Pedanda Alangkajeng itu sebagai berikut. Oh, kamu Santeng, asapunika panikan ipun. Oh, kamu Santeng, tuhu kadi kapua pratiaksa manumana, warahing suksema, yogya sapratista, saupacara grahasta, lingga makawanang, manggih suka sekala. Nah, kalau titiang terjemahkan bebas, misalnya, nggih, nika kan bahasa Jawa. Jawa, nggih. Mungkin intiné karena ketulusan daripada Pan Santeng ngaturang banten. Matur suksema janjinipun ring tengah segara. Wénten sabda sakadi wau. Wénten punika sakadi wau, sehingga dumadak pan santeng ngamangguhang kadirgayusan, suka kehidupanipun. Ten kénten ya. Nggih. Nah, gitu. Jadi ipun tulus ngaturang bakti, nggih, ngaturang sesanginipun, nggih, mugi nglantur kapica wara nugraha, nemu suka. Nah, sapunika. Nemu kehidupanipun, keluargaipun dumadak ten wénten kapiambeng, nggih, sami kénak, sami rahayu. Nah, sapunika suka ring sajeroning kehidupanipun riki ring mercapada. Oke. Menawi sapunika anu. Nah, yén tiang translate, nggih, kedék, ampura nggih, translate kat orang niki, nggih, ampura, ampura. Kadang-kadang misi Inggris kedék nggih. Nggih. Kadang-kadang nak tangkil riki buin nak turis, nggih, kadang-kadang tangkil buin nak Bali, buin nak, kadang-kadang nika madaging kedék-kedék. Aksama? Nggih. Nggih. Nah, lantur ring titiang. Nggih. Asapunika tuna langkung intisari, nggih, intisari dari rontar prasasti Pura Luhur Candi Narmada. Oke. Nika daging, jadinya daging lontar prasasti yang tiang pegang, nggih, itu, nika sané duur gula mawau kan, nggih, Ida Betari sané mabaos. Nggih. Jadi Ida sané duur di Tanah Kilap niki Ida naen mabaos saking duur, nggih, méga. Ten sapunika. Nggih. Nah, jadi Ida sané malinggih riki ring Tanah Kilap. Tanah Kilap. Nah, lanturan titiang mangkin. Nggih. Nah, sampun prasasti sapunika, niki taunnya kan taun lawas, sampun nggih. Nah, mangkin kesuwen-kesuwen, sapunapi kok uning dadi mendirikan pelinggih-pelinggih riki ring Pura Narmada. Nggih. Wau kan nak cerita pan santeng. Dan ngénten. Betul. Mangkin sapunapi pelinggih-pelinggih niki sampai berdiri megah begini Pura Luhur Candi Narmada. Dan sibuk nika pertanyaan nggih. Nggih. Nah, dadosné mangkin lanturan titiang cerita sampai berdirinya pelinggih. Dan sapunika. Nggih. Nah, setelah beberapa tahun kemudian niki nggih, ya, pada tahun pertengahan 1958, nika kosong interval pan santeng niki nyambung, nggih, mangkin ke kecoasan titiang, lompat titiang sampai tahun 1958. 1958. Nah, iriki ring genah riki di tengah segara niki, Cik. Nggih. Jauh dari jalan yang ada di bypass nika, nggih, ngelodan atau buin toya di Desa Suwung, di banjar, di wilayah niki, nggih, daerah konservasi niki, daerah kehutanan niki, toya nak sampai dajan jalan. Kurang lebih 1 kilo pasih dari tempat ini. Oke. Nggih, dajan margi nika wénten pura, nggih, nggih, sampai di situ. Nggih. Nah, jadi, setelah beberapa tahun, tahun 1958, ya, wénten raris polih nak istri, polih pawisik. Oke. Nggih. Parabipuné Ni Kicén. Ni Kicén. Ah, Ni Kicén. Ipun aslinipun dari Kuta, saking Kuta. Kuta, nggih. Nah, ipun polih pawisik niskala, nggih, artinya saking nis, nggih, untuk nglantur ngayah niki supaya di kawasan niki, nggih, ipun nangun sanggah surya utawi ngaryanang pelinggih. Oke. Meskipun pelinggihnya sederhana. Nggih. Kénten. Akhirnya karena polih pawisik sekadi punika, Mé Kicén niki utawi Ni Kicén. Nggih. Titiang nak mamémé ipun. Oke. Nggih, karena ipun wau-wau jan niki ilang. Oke, betul. Niki Mé Kicén niki sampun bareng-bareng ngajak titiang niki. Ngayah. Ngayah niki. Oh, nah, nggih. Tapi sekitar, ya, anggap 5 tahun yang lalu, nggih, ampun almarhum. Ampun ten, nggih, nggih. Niki berarti sampun ten malih di prasasti, sampun mara-mara niki. Oh. Ten 5 tahun yang lalu, kurang lebih ipun ten kari, kan. Kari, nggih. Jadi tahun 1958 niki Mé Kicén niki ngayah riki. Ngaryanang ipun niki di pasih niki, Cik. Oh. Di pasih yang gedé ya, ten nak nyidang tangkil mriki. Oh. Ah, jadi model rawa, nggih, rawa, jadi bat niki. Nggih. Tapi gedé toya, kénten nak kadang-kadang negak jukung ngalih mriki kénten. Nggih, lewat-lewat kénten jukung. Ah, nggih. Nggih. Polih pawisik niskala, nggih, supaya ipun ngaryan pelinggih, duaning pelinggih sederhana, sanggar tawang karyanipun. Sanggar agung dumun, nggih. Sanggar agung. Bukan sanggar tawang, sanggar agung. Nggih. Nggih, sanggar sederhana lah. Ten kénten, nggih, anggén nyawang Ida Betari Niang, Ratu Niang Ngurah. Nggih, Sakadi wau Patni Keniten. Tengenan ya. Nah. Sanggar Agung di kawasan rawa-rawa bakau Tanah Kilap niki. Ngayat Ida Ratu Niang Ngurah. Nah, niki pangayat. Karena polih pawisik saking Ida Ratu Niang Ngurah. Oh, kénten. Nah, lantur tiang disampun mémé kicén atau Ni Kicén niki ngaryanang palinggih Sanggar Tawang. Nah, terus ada nak ke pasih lewat niki, nak di tengah pasih ya niki palinggih kari batu palinggih pan santang nika kari sederhana, niki ngaryanang palinggih Sanggar Surya, tengenan ya. Nah, jadosnya makin nak ke pasih lewat nika ngaturang Hyang Ubi Sela Jagung. Tengenan ya. Jadi sederhana aturan napi ja bakta. Nah, polih ulam kan sekali sama dengan nika Ida nak bares niki. Yén sampun ingat ngaturang meskipun napi sela kebis. Jadi beliau itu maha pemurah, maha sayang. Nah, jadi setiap orang tangkil nika polih yén geginanipun ngalih ulam, polih ulam. Napi ja pangaptinipun madaging. Nah, kénten kocap nika. Nggih. Nika madaging di lontar taler niki. Niki di prasasti wau. Suén kesuén ngakeh-ngakeh raris nak tangkil mriki karena dari berita ke berita yang lain nika informasi satu ke informasi yang lain. Dika nak nunas-nunas ica pang anu sehingga madagang nak akeh mriki, nak perusahaan-perusahaan akeh dengan akhirnya makin lama makin dikenal meskipun tempatnya di tengah-tengah mangrove. Mangrove. Niki di tengah hutan mangrove niki. Karena dumun tempat niki tidak tinggi begini. Niki nak ngurung dengan batu putih 3 meter niki. 3 meter. Yén keruk niki 3 meter baru dapat aslinya. Nak dalam dumun niki. Ngarya niki. Jadi makin lama makin banyak nak tangkil, sapunika. Dan Mé Kicén atau Mé Kicén niki, pelinggih Sanggar Agung wau termasuk batu metumpuk wau, nika diupapira dan karyane odalan. Karyane odalan di Sugihan Bali ya, Ji. Sugihan Bali. Jadi odalan niki ring pelinggih ne ngawit. Ne pelinggih odal Ratu Niang lho. Ratu Niang Ngurah, nika di Sugihan Bali. Sugihan Bali. Sugihan Bali. Kan wénten Sugihan Jawa, Sugihan Tenten, Sugihan Jawa, Sugihan Bali. Di Sugihan Bali nika katuran odalan Ida Ratu Niang. Ratu Niang. Dianggap hari lahir beliau adalah di Sugihan Bali. Sugihan Bali. Nggih. Nah, malih lanturan titiang disampun ipun ngupapira niki dan seterusnya nika suén kesuén polih malih pawisik. Polih pawisik lagi. Artinya baos saking niskala. Tengendan ya. Mangda Mé Kicén atau Ni Kicén niki malih tangkil, nggih, tangkil atau nangkil ke Ida Pedanda Ngurah Bajing. Ida Pedanda Ngurah Bajing. Ida Pedanda Ngurah Bajing. Ida waktu nika dadi ketua Parisada Hindu Dharma untuk Provinsi Bali dumun jaman itu. Griya Kesiman, Griya Bajing, Griya Gede Bajing Kesiman. Kesiman, nggih. Ya, Griya Gede Bajing Kesiman. Nah, Ida Mé Kicén niki supaya nangkil matur ring Ida pawisik nika disampaikan kepada Ida Pedanda, Ida Pedanda Bajing. Ngurah Bajing, nggih. Lengkap pangda titiang iwang, Pedanda Gede Ngurah Bajing. Itu parab Ida pangda iwang. Ida Pedanda Gede Ngurah Bajing. Jadi Mé Kicén tangkil mrika ke griya. Ke griya. Kesiman. Napi pawisik saking Ida Ratu Niang Ngurah kepada Mé Kicén? Pawisik utawi baos niskala nika, mangda Ida Pedanda, apa nika? Mangda Ida Pedanda ledang ngenter nabdaban, apa nika? Ngenter nabdaban pelinggih-pelinggih sane patut kakaryanan riki ring genah riki. Ida sane kanikang rereh saking Ida Ratu Niang Ngurah. Ida madue putu sapunika tengenan ya. Nah, warih Ida Betara Sakti wau rauh. Tengenan ya. Nah, gelis titiang. Disampun tangkil mangkin ring Ida Peranda, sapunika. Ring Ida Peranda Gedé, Griya Bajing Kesiman. Raris Ida sané ngénter, Ida sané ngénter makadi mapidabdab genah riki sapunika. Ten purun Ida nolak karena wénten pabisik, pamuus saking luur, supaya ngénter makadi pamargi mapidabdab genah riki pura niki untuk karyaning palinggih-palinggih. Yén makicén nika wau kan cuma sangga surya manten, Ji. Dengan batu yang tertumpuk tadi. Nah, batu bertumpuk dan ada juga pada saat itu, pada waktu makicén, sudah ada air kelebutan. Nika ring punyan taru nika di ungkur palinggih mangkin. Oh, gitu. Nika wénten dumun bulaan. Bulaan, nggih. Nah, nika wénten tirta kelebutan. Oh. Nah, pada waktu makicén ni baru itu ada. Nggih. Jadi wénten sangga surya, wénten bejinya, beji berupa tirta kelebutan. Nggih. Nah, dan karyanannya juga pelinggih-pelinggih batu yang sederhana seperti dulu, yang pada waktu Pan Santeng itu. Ini air yang ada di kelebutan nika rasanya bagaimana, Jero Mangku, pada saat itu? Nah, nika, nah, niki di tengah laut, air yang medal nika tawar, Ji. Tawar. Air tawar biasa. Cara kelebutan tirta empul, ya, tirta empul kelebutan, tapi tawar. Tawar. Padahal di tengah pasih. Nggih. Nah, nika. Nah, mangkin kantun sakéwanten karena diurug cara atur tiang wau, 3 meter diurug. Karena gitu, kalau ndak diurug, ndak bisa tangkil kemari. Niki nak jauh daripada, anu, labak niki kita ngédan ya, dalam lagi kénten. Jadi diurug. Diurug 3 meter. Pada waktu orang buat bypass tahun 80, kemudian ada juga nika orang melihara-melihara ikan, tambak-tambak, ya, sehingga makin ke selatan, makin ke selatan, kénten. Akhirnya driki makarya Ida Peranda, makarya pelinggih-pelinggih. Oke. Ngénteran pamargi sakadi pelinggih-pelinggih yang sekarang ini. Oke. Jadi wénten Padma, nah, beli bos, titiang nyelasang nama-nama pelinggih. Nah, jadi begitu anunya Ida sané ngawit nabdaban, dija ka ngaryan Padma, dija ka ngaryan pelinggih, pelinggih-pelinggih yang lain, dah ngénten ya, nah, kénten. Nah, sampun, mangkin sampun jangkep Ida mapidabdab sapuniki. Nah, pada waktu pembuatan pelinggih, pelinggih, nggih. Nah, nika wénten keajaiban, keajaiban. Wénten keajaiban. Nggih. Nah, keajaiban apa? Nah, yén titiang waktu nika durung ngayah, sakéwanten ané ngayah malu nang cerita, ipun memang lihat langsung. Oke. Nah, keajaiban apa yang terjadi pada waktu Ida Peranda Gedé Bajing, nggih, Griya Kesiman niki mulai kal ngaryanang pelinggih. Oke. Nah, jadi yén ngaryan pelinggih kan mulai nyongcong, mapinget-pinget niki, Ji, nggih. Mapinget dumun, ketok-ketok niki, utawi kal nyikut ban nasaran, nancaban keris dan sebagainya. Pada waktu nika jeg geni kocap medal, Ji. Oh, wénten api. Oh, jeg, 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 kénten. Ané lobang nika jeg makudus dados. Oh, kénten. Ah, makudus. Niki manut sané bukti, sané nyaksiang. Niki masih saksi, masih hidup-hidup semua niki. Oke. Nah, mara-mara ya niki tahun 57, apa, tahun 97 nika kan. Masih, ya, sané mengalami langsung masih hidup. Oh, kari. Ya, dan artinya nika mengalami langsung, tan ya koné-koné dados. Tan ya, memang ipun melihat langsung sebagai bukti dan saksi. Jadi keajaiban terjadi di genah-genah pelinggih nika jeg andus ya pesu. Di kénten ring tanah né tumbeg nika. Nah, jadi terjadi keajaiban manah titiang nika. Kan jarang ya raga numbeg-numbeg nika jeg biasa-biasa nika keajaiban. Oke. Tan kénten. Nah, nika tiang dapat dari perjuru-perjuru utawi pengayah-pengayah sané malunan ke titiang. Oh, nggih. Mungkin yang ngayah 30 tahun yang lalu, sampun titiang kalau 3 tahun niki, 3 tahun. Tapi termasuk ya pemangku angkatan satu juga titiang. Karena sedurung nika, durung ada pemangku. Oh, titiang angkatan satunya niki. Oh, angkatan pertama. Nah, mudah-mudahan makelo badan, anu, tan kénten ya, makelo. Boleh ngayah. Ya, ngayah niki kénten. Nggih. Sampun makarya nika, nggih. Akhirnya gelis titiang sampun karena sudah, napi wastane, jagi makarya pelinggih, kan disosialisasi kepada masyarakat, para jana. Akhirnya donatur-donatur banyak hadir. Oh, donatur berdatangan. Nah, jadi banyak donatur pada waktu nika, Pak Gubernur Dewa Brata juga ikut, beliau ngenter driki. Oh, ngenter. Nggih, karena beliau pas dadi kantun dados gubernur waktu nika, Dewa Brata, nggih. Nggih. Nah, nika beliau sering mriki. Oh, nah, gitu. Nggih, yang lain juga pejabat-pejabat yang lain dari gubernuran, oke. Nggih. Nyarengin niki sebagai donatur-donatur. Nah, jadi Padmasana nika saking Griya Bajing. Saking Griya Bajing. Nah, lén niki wénten ring Betari taler. Nggih. Titiang maaf, ten apal titiang semua, wénten dokumennya nika. Nggih. Linggih A niki sané maturan niki. Oke. Yang jelas, pelinggih-pelinggih yang ada niki sami donatur, Ji. Oh, sami donatur. Ya, sami donasi. Satu orang, titiang ngaturang pelinggih A. Titiang ngatur pelinggih Padma, titiang ngatur pelinggih Meru, begitu dumun. Oh. Karena pengusaha-pengusaha nika merasa tangkil mriki merasa dibantu oleh Ida, dikasih kemudahan, ten tanggung-tanggung untuk maturan. Termasuk niki Kuri Agung niki 50 juta dumun. Oh, gitu. Saking kapal niki maturan. Ten masalah, 50 juta tidak masalah. Oh, gitu. Kénten. Jadi istilahnya pada waktu nika pura nak durung madué jinah, ye. Tapi membangun pura yang segede ini. Oh. Jadi semua, jadi pang ngaryanang panitia ané ngemong atau ané ngempon pura niki ngaryanang panitia. Panitia nika maparab prajuru panyanggra Pura Luhur Candi Narmada. Narmada. Nah, nika organisasi sané wénten ring Pura Candi Narmada, né ngempon prajuru panyanggra Pura Luhur Candi Narmada. Nah, nika prajuru, Ji. Wénten ketua, wénten sekretaris, wénten bendahara, wénten anggota-anggota. Ada sapunika. Itu organisasinya kayak nika. Nah, sekelumit niki yén pura niki, Ji, ten masuk ke désa ten. Désa ten ngemong, banjar juga tidak. Oke. Terus désa ten, banjar ten, dari camat juga tidak, dari wali kota juga tidak. Oh. Niki puranya pangastulan wastane, menyendiri, ini secara bahasa Indonesianya berdiri di kaki sendiri. Oh, mandiri. Nah, jadi mandiri niki. Oh. Jadi sedikit berbeda dengan pura lain. Kalau pura lain dengan besar begini, pelinggih-pelinggih, ha, pasti wénten sampun pangemong ané ageng. Ten kénten ya, paling ten banjar. Yén niki durung, Ji, ndak tahu nanti ke depannya, nggih. Ndak tahu ke depannya. Sementara niki masih diurus oleh pengempon yang namanya Prajuru Panyanggra Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilat. Nah, begitu. Nah, nika nama pengemponnya. Sehingga Ida Peranda Griya Bajing ring sajeroning peleban niki kan tetep tri mandala mamargi, Ji. Oh, gitu. Niki utama mandala ring Priangan riki, wénten jaba niki di jaba tengah, utawi madya mandala. Nah, di muka Candi Bentar nika di luar, sampun jaba agung atau nista mandala. Nista mandala. Nah, nika parab tri mandala sampun kamargiang antuk Ida, Ida né ngenter Ida Peranda Griya Gedé Bajing Kesiman. Ida né ngenter napi sané patut kakaryan. Nah, ini sapunika Ida nak maraga sampun maraga sulinggih, janten sampun uning napi patut-patutné né harus kakaryani. Nah, sapunika. Inggih, bali jaba sepisan mataken nggih. Nah, tanggal akhirnya niki disampun puput niki pelinggih. Mangkin gelis titiang puput. Tadi dibuat karena donatur-donatur, sponsor-sponsor banyak. Ya, para bakta, para bakti, ten kénten ya. Nah, dari segala arah datangnya, karena penyiwi, Ji, penyiwi niki bukan hanya daerah-daerah niki, penyiwi sajebag Bali, ring Buleleng akéh rauh, ring Karangasem, termasuk mangkin yén taken ring dija, ring Buleleng, ring Karangasem. Kadang-kadang dari mancanegara, dari mana? Dari Belgia, dari Sydney. Sehingga ya sedikit pemangkunya kadang-kadang berbahasa Inggris sih. Ah, kénten ampura. Where do you come from? Dan sebagainya kan kénten. Iya. Takon. You want spraying, kamu spa kénten misalnya, sembahyang. Iya. Ya, jeneng kénten, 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 ipun ten ngerti. Jabang sekar, iya, sembahyang, the first time, empty hand, ya, sembah puyung. Sembah. Ada kénten ya, dan seterusnya. Iya. Nggih. Iya. Daging, kénten, kénten, ten ngerti. Oke. Ten ngerti pun bisa marep keluar di ke Kuri Agung kan sembah dan. Oke. Kuri Agung nah, orang titiang meskine, "Oh, saya mau cari Betara yang tinggi." Dikira Kuri Agung, déwa né melinggih di tegah dengan, padahal Padma dan. Oke. Tegah Kuri Agung kan tegah ke Padma aja. Dia, "Saya mau cari Betara yang tinggi." Oke. Inggih, ampura niki. Iya. Nah, ya nika kan harus diluruskan. Iya. Ya, dengan English sedikit, kan, nggih, enten ampura, iya, anu, ten jadi tiang ngajum bahasa Inggris. Jadi, itulah penangkil kita sedikit berbeda dengan pura-pura Kahyangan Tiga, iya, mungkin ndak ada sejauh itu, nggih. Iya. Ya, niki nak akéh tamu-tamu dari Jepang, dari Korea, Korea apa pas mriki taler. Ya, oke. Nah, nggih, Thailand, ya, banyak yang tahu. Nggih, iya, dari Perancis kadang-kadang, dari Jerman juga ada kadang-kadang, sudah merubah nama Pak Made namanya, iya, yang di Jerman sering tangkil mriki. Iya. Jadi intinya penyiwinya jebak Bali, Jawa, Lombok, pepes mriki, makemit mriki. Oke. Jadi Lombok. Sehingga, maaf niki pura niki ya sudah lebih mulai ada G20 segala mangkin. Oke. Ya, bapak-bapak juga banyak yang tangkil mriki. Ya, tangkil. Musim-musim cara mangkin nah, pilkada. Berkaitan dengan 14 Februari, ya, pemilu. Ya, belang peteng-peteng nih rame-rame. Nah, oke. Jadi, semua minta supaya dapat, gitu. Oke. Supaya Jayati, oke. Jayati Jaya. Oke. Jaya man ke Jaya pang kolih. Oke. Legislatif yang di, nah, ngénten, oke, yang. Nah, nika lanturan titiang kedik niki 20 Juli, puput, bo niki pelinggih-pelinggih sami, 20 Juli. Nah, lahirné tahun berapa nih, Jero Mangku? 20 Juli tahun 1997. 97. Nah, tiang niki 20 Juli 97 niki tiang mulai dados pemangku driki. Oh. Begitu nak melapas niki, nggih, harus punya pemangku dong, kénten, oke, ya. Betul. Nah, titiang diwisuda niki dados, oh, pemangku, kénten, ji. Iya. Nah, jadi angkatan pertamanya ya, tiga orang. Tiga pemangku. Lanang istri, tenang istri, nggih. Oke. Nah, jadi itu dua, empat dadosnya, oh, termasuk Pak Rai Mantra. Oh. Nah, beliau juga mertuanya, oke, mertua Rai Mantra nika, oke, ajak titiang dadi mangku niki, oke, pertama, betul, juga. Nah, DPD mungkin, oke, nika beliau juga iring titiang riki dados pemangku. Oke, betul. Tu Aji Mangku uling Pegok, Ida, oke, Mangku Ageng, titiang Mangku Alitan wénten, malih siki, sampun almarhum juga. Oh, sampun. Mangkin kari jak dadua kan, ji. Iya. Mangku Ageng jak Mangku Alitan titiang. Oke. Nah, lélé anak Mangku Pengayah, ji. Pengayah artinya ten termasuk pemangku kénten. Jadi si nyirat-nyirat lah. Jadi untuk muning ngastawa, oke, muningan nglenengan kénten, oke, titiang dumun, muningan aturan pemedaan nika, oke, Mangku Ageng jak Mangku Alit. Mangku Ageng, nika sané. Mangku Alit. Sehingga titiang bergilir. Oke. Masuk cepok ke sibi titiang prai, oke, mangkin masuk bénjang, prai, ben, oke, mangkin masuk bénjang prai. Oke. Malit banggul titiang. Oke. Sehingga tiang janji sareng ji nika, iya, énten janji bénjangné, én bénjang ji mriki, col, iya, kénten, iya, nggih. Inggih. Nah, ring tanggal 20 Juli nika, oke, karya ageng madudus agung karena niki melaspas sami pelinggih-pelinggih. Iya. Karya agung ngenteg linggih dirga yasa bumi. Nah, sapunika adané. Karya agung, sepisan, kinten, tawur, nggih, ngenteg linggih dirga yusa bumi. Nah, sapunika wastan karya ganika inget titiang keboné papat, pekelemné kebo, nggih. Oh, nah, nika. Sampun pekelem kebo, nggih, né tiosa mengikuti ampun upakara-upakara yang lain. Nah, madaging kepeselan. Nggih. Nah, gitu. Lantur titiang malih kedik, nggih, nah, rikala tanggal 20 Juli 97 nika, nggih, wau kan sampun makicén nika ngayat Ida Ratu Niang, nggih, Lurah. Nah, duk punika dasaran kicén, nggih, dasar nika yén pemangku kan wénten jan banggul, ji, cara, ya, titiang jan banggul ané ngayab-ngayaban canang, jan, nggih, ngayaban soda. Yén dasar nika sané kerauhan nika, dasar. Jadi, dasar Ida Ratu Niang, nggih, waktu nika wénten pemuus, oh, wénten, wénten pewisik, pebaos, Ida, nggih, di hadapan prajuru sami, nggih, niki, Dasarnya kan makicén, sakéwanten kan tan ipun polih pawisik, mangkin prajuru polih pawisik. Prajuru saking makicén. Ipun kerauhan. Ida ngiangan niki. Nah, jadi rikala 20 Juli Ratu Ni Hyang Ngurah nika ngawit nika ke abhiséka pepasih utawi parab. Jadi istilahnya magentos nama. Kabhiséka nika diberi nama baru. Nggih. Atau nama baru yén bahasa alusné mapepasih. Mapepasih nika parab alusné mapepasih untuk Betara pepasih Ida. Nah. Pepasih Ida rikala 20 Juli 97, Ida Ratu Ni Hyang Ngurah magentos parab, dados peparab Ida sané anyar, sané baru, Ratu Betari Niang Sakti. Ratu Betari Niang Sakti. Nah, nika. Jadi, ling mulai nika titiang sampun ten nyebut Ida Ratu Ni Hyang Ngurah malih. Makané mangkin Ida mapepasih Ratu Betari Niang Sakti. Ya, oke. Padahal Ida masih nika, sakéwanten karena niki sampun karyaning upakara ageng dadosné Ida makayunan sakadi punika. Duaning Ida sampun malinggih mangkin. Madué linggih ageng, ten kénten ya. Nah, kénten. Nah, priangan niki ring Pura Luhur Candi Narmada. Candi Narmada. Ndak tahu tiang kalau di tempat lain nanti karena pangda titiang nyinggung yang lain, Ida Ratu Niang akéh. Napi niki tiang mabaos Ida Ratu Niang yang ada malinggih ring Pura Luhur Candi Narmada, Ida mapepasih Ratu Betari Niang Sakti. Nah, pawedalan Ida sakadi wau, ring Sugihan Bali, sakéwanten yén Ida Betara sami, termasuk pelinggih-pelinggih semua, nika kamargiang ring nemoning purnama kasa tiap ngetaun, ngewarsa. Ya, setiap odalan nika kamargiang madudus alit. Dudus alit. Yén nika ja setiap 6 bulan, ayabané nika ring Sugihan Bali, ayabné bebangkit. Bebangkit. Yén niki agengan malih madudus sampun. Oke. Madudus artinya di atas. Dan tiap 5 tahun, odalan riki ngamargiang, nah, yén prasida, program dari prajuru, ngelimang warsa malih madudus agung. Nah, dados indik upakara-upakara sané katur riki memang serahina né wénten canang sari, ngebulan niki wénten purnama tilem kajeng kliwon, nak lingsir tetep munggah. Purnama cepok, tilem cepok, yén bulan pang pindo kliwon, Ida Pranda masih. Niki banten ten wénten sakéwanten Ida Pranda niki ngaturang ngayah modél nyurya suana. Nyurya suana. Jadi sampun terjadwal nika Ida Pranda. Jadi ampun ba Ida uning, oh, tanggal niki tiang polih tanggal niki kan. Ida ngayah ring Ida Betara Lelangit, Ida madué kénten. Nak kedrué pura niki, Ida Betara Sakti kan nika putun-putun Ida sami pada ngayah kénten. Ya, kénten. Inggih, sapunika sampun sampai melapas titiang jelaskan dengan pelinggih-pelinggih sapuniki kawéntenané. Nah, pelinggih-pelinggih napi niki, ya nika akéh pelinggihné, ya, nah, yén perlu dijelaskan titiang kasih penjelasan. Inggih, sapunika dumun, Ji, nggih. Yéning dados uning, Jero Mangku, napi manten sané malinggih driki? Oh, pelinggih, nggih. Nggih. Inggih, baik niki pelinggih-pelinggih yang wénten driki ring Pura Luhur Candi Narmada. Nah, titiang mulai dari pelinggih yang utama, nika kan pelinggih Padma, nggih. Padma, nggih. Yén Padma Sana, niki Padma Sana. Kalau Padma Sana kan tiga palih-palihnya, nggih. Nah, nika magenah kaja kangin, yén nika pangayatan Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi. Nggih, Sang Hyang Widi madaging di puncak sampun madaging cintia, nggih. Cintia. Nika simbol Sang Hyang Widi. Taler betara-betara sané siosan man Sang Hyang Widi di mungkur sor-sor kan wénten malih. Ten kénten ya. Jadi untengné sané mucuk ring Padma Sana pasti Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi. Nah, kemudian lanjut titiang malih wénten Meru Tumpang Tiga, Ji. Nah, nika ring Delod Padma, wénten Meru Tumpang Telu, Tumpang Tiga, nika linggih Ida Betara Sakti wau rauh, Dang Hyang Dwijendra, Dang Hyang Nirartha. Nah, nika Ida malinggih. Nah, delod nika malih, Nika pelinggih Betara Segara. Betara Segara. Nggih, duaning puniki sakadi atur titiang wau, Nggih. niki pura niki di tengah segara. Tetep ngayat Ida. Teng énten karyan taler pelinggih. Nggih. Nah, kemudian lod nika pelinggih masaput poléng nika, nggih, pelinggih Ratu Pangrurah. Ratu Pangrurah. Nah, Pangrurah niki pangénter istilahnya. Nah, pangénter ring secara niskala wénten ngénter. Ya. Secara sekala wénten ngénter, secara niskala juga wénten ngénter. Ngénter. Ngénter priang Ida, nggih, ngénten. Nggih. Nah, delod nika malih, Nggih. nika pelinggih Ratu Bagus. Oh, gitu. Nah, niki pelinggih Ratu Bagus nak maraga alit, ji, nggih. Niki para siswa pada waktu ujian, Ya. para DPR sané kal di pemilihan kayang niki, ya, akéh ampun mrika nunas. Oke. Duaning nika barés Ida nolong-nolong niki. Nggih, termasuk titiang dumun waktu titiang, maaf niki, polih dadi guru dumun. Oh, polih dados guru. Ngajak titiang murid ke Makassar, Nggih. lomba vokal grup, ji. Oh. Nika jeg Ida di atas panggung melaib-laib. Tapi juri dak lihat. Oh. Akhirnya titiang, murid titiang dapat juara satu nasional. Nasional. Nah, nasional vokal grup. Biasanya vokal grup ngalih tingkat nasional, kéweh pasti Jakarta, DKI itu menang. Kita yang menang di Sulawesi, Sulawesi. di Makassar. Oh, iya. Nika Ida kocap yang nyingak, né manggih, nika murid-murid dia melapor jak titiang. Titiang ten manggih. "Pak, tadi ada orang kecil di panggung kok dak ditegur oleh jurinya." Wah, ingat titiang. Nggih. Itu bukan anak kecil sembarangan itu. Jadi itu keajaiban beliau datang. Karena sebelum ipun kénten, sebelum ipun lomba ke sana, nak mriki kereng. Oke. Nggih, makanya rame murid tangkil-tangkil mriki, ji. Yén panggih ji dika wénten bola, wénten kelereng, wénten layangan, montor-montoran. Nggih. Banyak main-main anak-anak banyak di sana. Oke. Semua aturan-aturan dari pemedek ten titiang wénten umbas. Jadi kalau dia sudah menang, datang dia ucapan terima kasih kepada Ida Ratu Bagus. Nah, maraga alit nika. Oke. Jadi beliau biasanya naenan dumun Ida keselang niki, pemain silat, akan lomba silat, masuk tuh tendangnya cus, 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 kénten. Padahal, wih, luar biasa, titiang biasa ten nyidang nendang kaya itu, tegeh-tegeh kénten anu nggih. Nah, Ida masuk menawi ten kénten ya, nggih. Luar biasa. Itu tiang kan promosi itu kenyataan, nggih. Kenyataan itu keanehan yang keajaiban yang ada. Jadi beliau senang main kelereng. Dumun nak taneng nani ada kerauhan lewat nak keselang. Main kelereng. Jarak dari sini 5 meter ada kelereng dari sini. Pah, keni nika. Coba aja yang 5 meter. Biasanya paling-paling duang langkat, wau kena. 5 meter kena, tah kena yang di sana. Tepuk tangan semua kan itu bagus. Nah, nika tiang yakin tiang, nggih, titiang ayah niki yakin sekali kan itu. Lanjut titiang Betara Sri, Lumbung Betara Sri. Lumbung Betara Sri. Ida kan ngambel boga niki, ji. Oh, kénten. Makanya lanjut titiang kedik, driki anu Ida, prabawan Ida Betara riki ring Pura Candi Narmada. Prabawa artinya istilahnya di niskala itu kan ada bidang-bidangnya. Niki Ida maraga kemakmuran, ji. Kemakmuran. Mengapi mawinan titiang mengatakan kemakmuran? Duaning wénten pelinggih Betara Sri niki Ida ngambel boga. Merta Ida ngambel, sahananing ajeng-ajeng Ida ngambel. Wénten pelinggih Sedana, ji. Nika ngambel sara Betaran Wang nika. Ya, Sarwajina. Wénten Ratu Niang. Niki Ida maraga Saraswati. Ida pradnyan. Pradnyan. Nak mabelat kelir ring ajin Ida yén baca titiang lengkap nika wénten sejarah dibaca lebih lengkap, nah Ida mabelat kelir sareng kawikan Ida. Ida maraga Saraswati. Tadi sampun tiang wénten cuplikannya Saraswati kedik. Nah, Ida nak maraga Saraswati, kalau sudah Saraswati sangat pradnyan, wikan, widagda. Dan ngénan ya, waged ring sajeroning sastra, sidi ring sajeroning taksun-taksun Ida. Mawinan dagang-dagang sampai ke ya Pasar Seni Sukawati, Goang, Kar Badung, Pasar Sanglah. Mriki tangkil. Banyak ramé di. Termasuk pejabat-pejabat. Karena Ida maraga Saraswati. Minta kewuruhan, kewikanan, kewiadnyanan, enten ngénan ya. Nah, jadi menyatu niki tentang jinah, tentang boga, tentang Saraswati, nika dah yang disebut melanting, ji. Beliau ahli dalam bidang kemakmuran, khususnya. Kalau melanting nika kemakmuran arahnya, ji. Nah, Ida masemeton ring Ida Betari Melanting, ji. Nah, niki nglantur kedik nggih. di luar sejarah. Jadi Ida semeton ring Ida Betari Melanting, sakéwanten Ida anggén Ida raka Betari Melanting ring Pulaki, Ida arin né. Arin. Ida Betari Niang tidak lain arin Ida Betari Melanting sané malinggih ring Pulaki. Pulaki. Oh. Nah, Ida maraga Brahmana Kemenuh ji. Yén Ida maraga Kenitén. Mawinan wau disebut titiang Patni Kenitén. Men sampun men Kenitén, ibun Ida saking adik Raja Blambang ji. Raja Blambang nika nama rajanya Dalem Juru. Karena Ida dados Bagawanta, polih Ida Betara Sakewa rauh di Blambangan, kéné ji. Dados Bagawanta, yén cara anu dumun, sira dados Bagawanta, polih pangayah siki. Anggon rabi dados, istilahné anggén pangayah ngalih juru canang dados. Katur pangayah siki. Kénten. Nah, Ida anggén Ida rabi, embas Ida Ratu Niang, kénten. Ratu Niang Ngurah, mangkin ring tanggal 20 Juli 97, magelar Ida mapapasih sakadi atur tiang wau, Ida Betari Niang Sakti. Yén sebelum nika durung disebut Betari Niang. Mulai 20 Juli 97, Ida makayunan, Ida mapisa punika, mangda Ida mapapasih Ida Betari Niang Sakti. Pura Luhur Candi Narmada. Nggih, nyanan tios, di pura tios nyanan pangda nyanan titiang ten becik dengan pura lain. Tengenan titiang ten nyinggung yang lain. Titiang versi titiang ring Pura Candi Narmada kaya nika. Nah, wén tiang batasi perbicaraan titiang ring Pura Luhur Candi Narmada. Ida Betari Niang Sakti sané malinggih ista dewata riki ring Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap. Nah, tios palinggih niki ucuk ini. Nah, di ajeng niki palinggih Ida Ratu Niang. Ida Betari Niang Sakti niki. Makanya sami nak neka rerah mriki nak tangkil pasti niki dumun. Sareng Ida Betara Sakti. Nah, tios kan nak palinggih nyawang-nyawang nggih. Nah, balé areng kenika gedong simpen. Nah, gedong simpen niki sarwa sanjata, sarwa napi wadane, pelawat-pelawatan, arca, mule-mule. Jadi sami mole-molen Ida termasuk sekar-sekar Ida. Sami drika. Nggih. Nah, tios nika palinggih-palinggih ben siki niki. Nah, niki Ida penyawang ke Taman Polé ji. Penyawang Taman Polé. Nika ring Ratu Mas, parab Ida ring Taman Polé. Kok Taman Polé wénten riki? Duaning Ida Betari Niang, Ida Betara Sakti Wawurauh kan ngambil rabi taler ring Taman Polé. Bendésa Mas. Bendésa Mas. Jadi rabin Ida Bendésa Mas. Jadi karena Ida anggén Ida oka dados Ida Betari Niang. Kan ajin Ida duwé rabi, niki okan Ida Betara Sakti. Jadi anggén Ida keponakan kasarnya yang cara daraga di sekala nggih. Nah, Ida makayunan nyareng riki. Nah, waneng kanggeang betén linggih Ida. Karena Ida ten pepadan. Tengenan ya. Nah, jadi, nah, tiang kanggeang tiang betén. Nah, kénten. Jadi, nika berdiri setelah, kénten, setelah Ida maparab Ida Betari Niang Sakti. Nika wau malih Ida tedun, ibun Niang makayun riki, kénten. Setelah melapasané 20 Juli ya, setelah 20 Juli nika. Nah, nika malih di malih siki kan di Priangan. Nah, nika wénten kekalih, nah, nika Telaga Waja wastane, nika yén wénten nak gelem bi. Kal nunas panglukatan, nika patut nunas titan. Nyén nawang madué semeton gelem mani. Akéh kadang-kadang bebaen aja kerait-kerait di tengah, neng di sisi kedang mai. Bak wah titiang man ngencan gitu, padahal tiang sebalian. Ampura ten uning napi titiang yén urus ngobat-obat. Nunas cak Ida manten. Lukat titiang ical dia nyak ji deh. Ten ada nak bais besah ji nggih. Besah bais nu kota sajan ten idang majalan. Nah, nunas tamba wong aji tiang nunas tamba. Péh apa mendik bang sing dadi nak ngucing kan. Matur uning titiang. Napi ja wénten di ajeng. Canang, bang rampe, don apa kada rampe gampeg kan tiang nika kedek. Nika bang tiang nunas panugrahan Ida. Manine ben teka nyak ja segar ampura. Nggih. Nénten ja titiang sombong tan titiang nak ten uning napi, nak nunas ring Ida. Termasuk nak bebaen ngerangda saking driki. Mara masuk wénten bos ngerangda nagih nyemak-nyemak. Kénten berdua nagih ambil lah nika. Laksina, boya nak buduh ini kan, nak bebaen kan ya. Nunas tiang tita ring dika sirat tiang bani sing mah anak tato nika gedé. Ring dika ban tiang nyirat. Wah, kénten. Tuk. Mantap ini kéné, untung sing kéngkén. Nah, begitu tirtan Ida ji, yén Ida memang menunjukkan kesidian, nggih. Dengan jarak Ya, lebih dari 5 meter nika. Ya. Wah, buang kénten. Alih tiang bo, dus ipun kéné. Tiang udah, tiang, dia berarti tidak sadar waktu nika. Tiang kénten, tiang bani maan, siteng joh, siteng kan, ji. Ratu ben. Kula bebainan, kan. Nah, nika kesidian tita. Titan Ida, baik tita panglukat, nak gelem-gelem, nika lukat titiang di jaba, kénten di segara, dauh tembok. Nika wénten genah panglukatan nika. Jadi anyut ke segara, kotoranipun, duang di Priang tan dados nglukat, kénten. Ada kotoripun tulung diki dengan ya di luar. Di jaba agung, di jaba sisi, nista mandala lukat. Nah, nika keajaiban-keajaiban titan Ida, melukat banyak sembuh, titan Ida ada bebainan, sudah yang selesaikan. Nah, kemudian tahun 98, nah, anggap semacam keajaiban yang tiang pernah lihat, dan tidak tiang aja lihat, paling tidak 50 orang di sini nak di Tilem nika ji tahun 98. Ring Tilem, nggih. Nggih, Tilem. Di Sandia tengah latri, tengah malam. Pas ya galang di Meru ji, nggih. Galang nika di Meru, keris medal menjujuk nih ji. Oh, gitu. Nah, nika. Nah, nika duén Ida Betara Sakti Wugrau. Sampun, pas nih wénten nak lingsir, wénten Ratu Pranda Griya Wanasari Sanur riki kantun melinggih durung Ida budal. Nah, jadi Ida atur titiang ngambil, titiang nyarengan, jak mangku ageng, mangku alit, memendak Ida antuk sajeng pakenak, matur uning dumun. Ida atur ngambil Ida Pranda, ambil nika medal. Setelah ambil nika medal minyak ji, tel, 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 kénten wadin tiang sangku. Cuma sayang waktu nika jag akéh pisan damuh ngrunyu mrika jag nunas pada bedik, nika bo. Cara kénten titiang dadi rebut tu titiang jauhnya. Nah, anu nika. Jadiné tan tibulih titiang ngenah dumun tan polih nglinggih jag rebut. Nah, mangkin keris nika sampun malinggih di gedong. Oh, di gedong. Sampun misi saung jangkep sampun. Den odal lah wau tedun. Di odal-odal Purnama Kasa tedun Ida bareng. Énten. Nika yang anu keajaiban-keajaiban yang lain juga seperti pernah Ida Pranda Griya Sanur tu. Di Sanur nika Ida kan kak malinggih dados sulinggih. Dados Pranda. Ida kan di bawa Ida, di ketun Ida kan memerlukan permata-permata, ji. Nunas titiang ring tapak geni, ji. Nika pelinggih tapak geni, nah, mangkin pelinggih di jaba niki, nggih. Wau di Priang kan sampun lengkap nika. Mangkin dajan tembok wénten pelinggih tapak geni pada. Nah, tapak geni niki kocap, kocap titiang maos karena niki madaging di sastra, kocap Ida Batara Sakti wau rauh. Disampun Ida memargi keliling Bali kal menuju ke Uluwatu. Sedereng rauh ke Uluwatu, Ida dari Masceti, Gianyar, ya. Gianyar. Lanjut Ida ke Pura Saken, nah. Kesarengan Ida Betara Masceti. Karena Ida Betara Sakti wau rauh, nah, awalnya makayun muspa di Masceti, tedun Betara Masceti, déwa-déwa sampun nyembah titiang, ten dados déwa nyembah titiang. Dah ngédan ya. Nah, raris nyareng Ida ke Sakenan. Rauh dari Sakenan, nglantur Ida mriki kal ke Petitenget. Petitenget. Napak Ida Betara Sakti polih driki macecingak. Di Munting niki. Wénten ada gegumuk kénten Munting. Nah, drika Ida napak ji. Panggih okan Ida driki kénten. Karena pada waktu Ida Betara Sakti mamargi nika, nak pasah okan Ida sami ten, anu, ten panggih okan Ida. Karena Ida waktu menyeberang ke Bali nika polih pasah ji. Polih pasah karena ring hutan Bali Barat nika Ida manggih naga ageng. Niki cerita agak mabalik deh. Niki cerita sebebe awal sebenarnya niki kita ngene deh, ampura. Jadi nika pasah sehingga Ida Betari wénten riki, Ida Betari Melanting rauh di Buleleng. Jadi panggih okan Ida sami di Buleleng. Panggih riki sampun panggih okan Ida, Ida Betari makayun nang Ida nyareng kan ji. Wau sareng okan sareng ajin Ida ketemu kan istilahnya kayun nyareng ada kan. Taki wénten Ida Betara Sakti wau rauh, nak sampun panemayan Ida jagi moksa, ten okan Ida, Ida Betara Pradani Hyang Sakti, ten kalugra nyareng kan. Ten ngédan ya. Cening jenak dini. Nyanan yén ba cening, pang cening nawang. Aji kal moksa, wénten cirinyané. Ciri kelod kauh wénten tatit alit. Tatit alit meklep-klep. Nah, kaya nika. Nah, nika sampun aji sampun moksa. Sampun aji nyunia, kénten panikan ajin Ida, kénten. Akhirnya niki Ida Betari di Muntig niki makayunan nyingak nika ajin Ida. Tengenan ya. Nah, terus masih cingak ling diki, begitu meklep kelod kauh. Élingan wau ring pamargi diki langsung pitenget. Pitenget Ida ngejang nika kotak. Makanya wasan pitenget kan wénten di kotak Ida dika kan kénten ya. Lantur Ida pamargi. Nah, makanya mangkin ling dika wénten tatit alit kénten. Tatit alit meklep nika, begitu meklep, oh, aji kal moksah niki ngadeg Ida Betari ni ya. Wénten kénten, napi wastané meklep megerudug rauh. Oh, gerudug kénten bau. Oh, kénten. Gerudug kénten. Nyandar niki ji. Sandar niki. Dados Betari Niang ical Ida. Ical bukan séda tan. Ida bersama kilap tadi, bersama suara gemuruh tadi, beliau hilang. Dengan kata lain, moksah Ida bersama. Berarti ajin Ida di Uluwatu moksah, Ida Betari Niang Sakti juga moksah niki. Pada saat itu. Nah, jadi makanya Ida Betari Niang Sakti moksah Ida ring diki. Dija ji Ida moksah, dika linggih Ida. Patut di Uluwatu Ida Betara Sakti Wurau, nika moksah, nika sungsung. Makanya diki Ida Ratu Niang, diki di Tanah Kilap. Nah, kénten. Nah, jadi mulai itu karena pernah wénten kilap besar di sini dan mengambil Ida Betari, diambil, bukan kilap biasa itu, ji. Ida né dados kilap, manut lontar niki malih, daging lontar. Nika ten tios nika wantah Ida Hyang Baruna. Hyang Baruna. Nggih, karena niki genah Ida Betari nika di tengah pasih, ya. Ning wawa di pasih, ya, yang punya teritorial adalah Ida Betara Baruna. Wénten baos Ida Betara Sakti ring Ida Hyang Baruna, "Déwa, Déwa Hyang Baruna, titiang madué oka dika di tengah pasih, ya, di Tanah Kilap, Déwa nyén ngawawa dika, Déwa né anu, cara kéné menjaga," kéné nggih. Nah, makanya Ida né ngambil ajin Ida moksah niki Ida Betara Baruna ngambil niki. Sampai Ida berada di duur méga, duur gulam. Ngénan, ji. Nah, nika makanya tiang karena anu, potong tiang ring drika dumun. Nah, mangkin pang uning, ya. Mulai saat itulah karena pernah terjadi kilap besar di sini, maka tempat ini, teritorial ini, tempat ini bernama Tanah Kilap. Tanah Kilap. Itulah sejarah nama Tanah Kilap. Tanah Kilap. Karena pada waktu moksah Ida Betara Sakti Wurau, moksah Ida Betari Niang di ki genah niki, pernah terjadi kilap yang amat besar. Tempat ini bernama Tanah Kilap. Jadi, ada cerita Tuniang dan sekaligus cerita Tanah Kilap. Tanah Kilap. Jadi itu terjadinya cerita Tanah Kilap itu terjadi pada waktu Ida Betara Sakti Wurau moksah di Uluwatu, Ida Betari Niang niki keambil antuk suaran kilap dan tatit. Nah, tatit itu tidak tatit biasa, artinya beliau Hyang Baruna, ya, bersamaan itu moksah beliau juga. Jadi maka dia katakanlah moksahnya Ida Betari Niang adalah di Tanah Kilap. Linggih pokok Ida Ratu Niang di Tanah Kilap. Meskipun ada penyawangan di mana-mana, ji, dikilah pusatnya di Tanah Kilap. Tanah Kilap, ya. Nah, cuma Tanah Kilap itu yang mana? Nah, di Tanah Kilap niki, di dajan jalan nika, nggih, dajan bypass, sampai di sini. Sehingga nika di paling kaja nika di ulu, katakan begitu, di Tanah Kilap ada tiga pura, kénten, ji, nggih. Pura yang paling utara namanya Pura Griya Tanah Kilap. Kemudian yang kedua, Pura Griya Anyar Tanah Kilap. Dan yang ketiga, Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap. Mengapa semua berisi Tanah Kilap? Karena daerah mawasta Tanah Kilap. Mengapa namanya Tanah Kilap? Terjadi kilap besar, terjadi pada saat Ida Betara Sakti Wurau bersamaan dengan okan Ida, Ida Betara Niang Sakti di sini bersama tatit alit dan suara gemuruh tadi ical moksa. Inggih. Nah, kemudian Candi Narmada itu apa artinya? Sedikit Aji durung mataken, titiang langsung jawab dumun nggih. Inggih, inggih, borong aja nggih. Sama. Inggih. Nah, Candi Narmada, ji, nggih. Nah, pura, kalau pura kan tempat suci. Luhur niki agung artinya. Nggih. Luhur nika agung. Nah, kemudian candi artinya candi nika gunung kocap artinya. Ida Peranda Nabe, Ida Peranda Griya Gede Bajing Kesiman. Nggih. Ida ngartos bahwa candi nika artinya gunung, ya. Karena orang bilang candi pasti seperti gunung nika. Jadi candi nika gunung sebenar pengertiannya. Dan Narmada nika laut. Karena di tempat niki pernah terjadi ada gunung di tengah laut. Gunung di tengah. Tapi gunung ndak setinggi Gunung Agung, tidak. Iya. Gunung Muntig, itu semacam gunung, tapi gunung alit, nggih. Itu sehingga simbol Narmada nika pasti cara gunung kénten. Apa artinya segara gunung? Karena candi dan Narmada itu laut, niki candi segara gunung. Makanya yén riki ke nyegara gunung misalnya acara, kan perlu kija sampun kita berada di pura sudah cukup. Oh, gitu. Ya, tapi kalau keluar boleh juga. Dan ngénten ya, nah. Iya. Itu arti Candi Narmada, Candi Narmada. Sehingga nama pura riki, karena ada bekasnya ada gunung seperti tadi, diberilah nama Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap, karena lokasinya di Tanah Kilap. Tapi ingat, di Tanah Kilap tidak satu pura, ada tiga pura. Jadi yang lain nika ten titiang berikan penjelasan siapa grianya dan yang lainnya nika pang daya anu nggih. Titiang fokus kepada riki dan tetangga juga ada konco. Nah, nika konco niki kan anak pada-pada lain ngemong nggih. Nah, ya niki neng ngemong prajuru Pura Luhur Candi Narmada dan pemucuk Ida Griya Bajing Kesiman. Bajing Kesiman. Ya, jadi Ida, mengapa Ida anggén pemucuk? Karena Ida ning ngawit nabdaban, makadi sakadi wau nabdaban pelinggih-pelinggih riki Ida ngénter. Oh, ngénter. Ida Peranda atas pawisik Ida Betari Niang Ngurah atau Ida Betari Niang Sakti. Sakti. Yéning dados uning Jero Mangku, apa medak jadi tangkilan mriki, napi manten jagi kabakta tangkilan mriki, Jero? Inggih, inggih. Inggih, suksema. Inggih, indik pamedek atau panyiwi nggih. Nggih. Nah, panyiwi atau pamedek atau panangkil sané wénten jagi pedek tangkil riki ring Pura Luhur Candi Narmada. Nah, menawi yén nembé tangkil, nah, anggap nembé nggih. Nembé tangkil minimal niki makta pejati siki dumun. Istilahnya mapinton. Karena nembé tangkil nika mapinton, istilahnya perkenalan sareng Ida Betara riki. Nembé tangkil pang da tan roh sira, nah nika dadosné matur uning kén pamangku, astawang niki saking dija, napi keperluan, nembé tangkil dan sebagainya. Ten kénten ya. Nah, nika minimal satu ring riki. Nah, karena Ida madué palinggih malih ring Ratu Gedé, ya, sakadi atur tiang wau, sebelum menghadap mriki, sebelum menghadap yang paling tinggi, pasti menghadap dulu kepada yang bawahan. Tangkil ring Ratu Gedé dumun. Tangkil niki Ida madué, balérné madué beji. Nah, kadang mrika yén ten ada pejati, ya canang dados. Nggih. Nah, tapi minimal Ratu Gedé sareng Ida Betari Niang nika, karena Ratu Gedé jagi natap masih nembé tangkil, riki nembé tangkil, jadi minimal dua nika pejati. Né tiosan dados canang. Nggih, pang da terlalu banyak syaratnya kan berat nanti. Nggih, dua nika karena kita istilahnya matur uning, artinya lapor diri, mendaftar supaya pang da tan roh niki nggih. Nah, jadi sampun mapinton, jadi sudah dikenalkan niki dari saking anu, mangkena, ten kénten ya nika. Inggih, yén malukat ya, wau niki wénten aturan kedék, nika tetiga makta pejati. Nggih, nah yén prasida tetiga, tapi yén kalih siki margiang, ten ja, maksudnya ten kénten. Yén manut pamuus, nak tetiga, siki katur ring Ida Betari Niang, siki genah ngaturan ring genah malukat. Kén nuén tirta ring Telaga Waja. Nah, siki anggén di segara, di genah malukat di segara. Ten dadi di priangan, kénten. Jadi nika tetiga nganggén pejati yén malukat, kénten. Nah, né tiosan dados canang-canang. Nah, pelinggih yén kalangan pakidah nika kan sebanyak pelinggih ya kuda dados makta. Ya, akéh pelinggih ya. Yén terlalu di garis bawah titiang pelinggih ya nak 30-an sami kan berat masih. Itu ngénten ya. Minimal né pokok dumun tuniang sareng Ratu Gedé. Nah, yén wénten lebih kan wénten ya ring Méru, ring Padma, sapunika. Ya, yén sampun kalih nika sampun nyidang margiang pamintonan. Oke. Paminton nika maksudnya tembé tangkil, istilahnya baru perkenalan diri sareng Ida. Madaging masih perkenalan gitu. Inggih, nika panyiwinya sapunika. Inggih, matur suksma. Inggih, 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 inggih. Demikianlah wawancara kami bersama Jero Mangku sebagai pengempon riki. Semoga pemirsa Opini Denpasar mendapatkan pencerahan, sesuatu yang sangat istimewa pada hari ini. Om Santi, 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 Om.